الحمد لله ثم الحمد لله الحمد لله ولي المتقين وخادل أعداء الدين وأطيب الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد صادق الوعد الأمين صلى الله عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله عز وجل في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم لم يشكر الله من لم يشكر الناس صدق رسول الله فيما قال أو كما قال Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh sayğılı ürmetli aziz cemaat İnşallah bu mübarek kün bizlerge hayırlar bereketler ketirsin Allahu Teala bu künde yaptığımız ibadetlerimizni inşallah qabul etip cennette bizler mekânımıznı inşallah yüceltsin. Bugünki hutbemizniñ mevzusı inşallah şükür aqqında olacaqtır. Aziz cemaat, bizni cennetke alıp barğan eki dane qanat bardır. Birincisi, Allahu Teala tarafından kelgen musibetlerge qarşı sabır kösterdigimiz qanatıdır. Ekincisi de, Allahu Teala tarafından kelgen nimetlerge qarşı şükür kösterdigimiz qanatıdır. Yani, sabır ve şükürnen biz inşallah ayatımıznı yaşap cennetke kirmeye çalışacaqmız. İşte, alimlerimizniñ da buyurdığı kibi, şükür ete bilmek içün üç tane şey kerek adamğa. Birincisi, kelgen nimetlerniñ kimden keldigini bilmek. Kimden kele bizge nimetler? Allahtan kele. Yani, bütün nimetlerniñ Allahtan keldigini bilmektir. Ekincisi, o nimetlerniñ epsine riza köstermek, razı olmaq o nimetlerge. Çünki birisine Allah çoq bere, başqasına az bere. Yani, Allahtan ne qadar nimet kelgen olsa, olarnıñ epsine razımız ve razılığımızı da kösterecekmiz. Ve eñ sonuncısı, üçüncisi, o nimetlerge qarşı şükür etmektir. Şükür nasıl yapıla? Dinimizge köre, şükür em yüreknen yapıla, em tilnen yapıla, qulaqlarnen yapıla, ayaqlarnen yapıla ve bütün azalarımıznen yapıla. Nasıl? Birincisi, yürekten yapılğan şükür, o Allahu Tealâdan kelgen bütün hayırlarğa, bütün nimetlerge qarşı muhlis, salih, temiz yüreknen olarnı qabul etmektir. Bu, yürekten yapılğan şükürdir. Ekincisi, tilden yapılğan şükür, o şükürge qarşı Elhamdülillah ayta bilmektir. Yani, Ya Rabbim, Sağa şükürler olsun dep ayta bilmektir. Atta Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmden böyle bir hadis rivayet etile, Bir dane saabege Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm nasılsın dep buyura. O da, Yahşım dey. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm oğa ekinci kere nasılsın dey. O kere de yahşım dey. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm oğa üçünci kere nasılsın dedigi vaqıt o oğa Elhamdülillah dedi. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm oğa İşte men senden bekledigim cevap bu edi dedi. Yani seniñ Elhamdülillah ayta bilmendir. Yani mından alimlerimiz bir dane bizlerge ders çıqaralar. Müslüman başqa bir müslümanğa nasılsın dedigi vaqıt, onıñ Allahqa şükür ete bilmesi içün bir vesile yaratılğan. Nasılsın? O dey, Elhamdülillah. Ne yaptı? Allahqa şükür etti ve böyleliknen Allahqa daa da çoq ne yaptı? Yaqlaştı. Ve üçüncisi, eñ sonuncısı, bütün azalarımıznen yaptığımız şükür nedir? Haram işittikmi bir yerden, o yerden keçecekmiz. Birisi açuvlandırdımı, yaramay söz aytmamaq içün ne yapacaqmız? Tilimizni tutacaqmız. Ve atta dinimizde şükür degen bir dane namaz bar, şükür namazı. Şükür namazı ne demek? Allahu Tealâdan kelgen bütün nimetlerge qarşı biz ne yapamız? Eki rekât namaz qılamız. Ana o, bütün bedenimiznen Allahqa qarşı yaptığımız ibadettir. Yani Allahu Tealâğa, Ya Rabbim, Senden kelgen nimetlerni kördim, qabul ettim, Sağa secde ettim, dep eki rekât namaz qılmaqtır. İşte, sayğılı müslümanlar, biz müslüman olıp, Allahtan kelgen bütün nimetlerni qabul ettikmi? Oğa şükür dedikmi, Elhamdülillah ayttıqmı ve o nimetlerge qarşı eki rekât iç olmasa namaz qıldıqmı? Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bizlerge bundan daa büyük dane, bir dane örnek köstere. Nedir o? Beni İsrail oğullarından bir dane abid bar edi. Abid, Allah'a çoq ibadet etken kimsedir. 500 yıl yaşağan adam, 500 yıl Allah'a ibadet etken. Ve Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm de qıyamet künü o adamnı Allahu Tealânıñ huzurına çıqaracaqlar. Ve Allahu Tealâ oğa, Ey qulum, saña berdigim nimetlernen, saña berdigim merhametnen hüküm keseyimmi, yoqsa o yaptığıñ hayırlı ameller, ibadetleriñ qarşılığındamı hüküm keseyim? dep buyura. Adam dedi, Ya Rabbim, 500 yıl ibadet ettim Saña, 500 yıl secde ettim Saña. Maña yaptığım o hayırlı ibadetlernen üküm kes, dedi. Allahu Teala aldı onıñ ibadetlerini terazeniñ bir tarafına qoydı ve er kün biz qullandığımız nimetler bar. Nedir o? Köz nimeti. Baqamız, tutamız, nefes alamız. Allahu Teala bu nimetlerni, berdigi nimetlerni terazesiniñ ekinci tarafına qoydı. Allahu Tealânıñ berdigi nimetlerden eki dane közüni bile yaptığı amelleri qarşılap olamadı. Ve Allahu Teala dedi oğa, Ey qulum, sen şükürni baqmaqtan daa daa az etkensiñ. Yani baqqansıñ daa çoq, amma şükür daa az etkensiñ. Aydı, al ketin onı ceennemge, dedi. Ve dey, qul soñunda, Ya Rabbim, men Seniñ merhametine sığınam, meni merhametiñle, rahmetiñle hüküm kestir, dedi. Allahu Teala da oğa, Ey qulum, kir cennetke, dep, ne yaptı? Merhamet kösterdi, dep, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bizlerge haber ettiler. Sayğılı müslümanlar, baqıñız, kelgen nimetlerniñ Allahtan keldigini körmek Ve o nimetlerniñ vesilesi kim oldığını da bilmemiz kerek. Çünki Allahu Teala bizlerge kökten o nimetlerni yollamay, doğrumı? Birisiniñ vesilesinen yollay. Ahmet ketire, Mehmet ketire. Yani birisi bizlerge bir şeyler ketire. Yani olar Allahu Teala tarafından qullanılğan kimselerdir. Ve hutbemniñ başında bir dane hadis oqudım. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm böyle buyuralar. İnsanlarğa şükür etmegen kimse Allahqa da şükür etip olamaz. Yani, eger birisi bizlerge bir yahşılıq yapqan olsa, o Allah'ın oğa kösterdigi merhametindendir. Eger bizlerge birisi bir şey yardım etken olsa, bir şey bergen olsa, o kene de Allah'tan kelgen bir merhametindendir. Yani, evvelâ o kimseni ne yapmaq kerek? Şükür etmek kerek. Alla senden razı olsun, sağ ol der, o vaqıt Allahu Teala ne yapar? Onıñ şükrüni qabul eter o adamnıñ. Amma insanlarğa nankörlük köstergen Allaha da nankörlük kösterir. İnsanlardan kelgen hayırlarnı körmegen, Allahtan kelgen hayırlarnı da körmez. Allahu Teala Quran-ı Kerimde böyle buyura, İnnel insane li Rabbihi lekenud. Kerçekten, muaqqaq, şübesiz insan, insanoğlu Rabbına qarşı, Allahqa qarşı nankördir, dey Allahu Teala. Nankör, Allahtan kelgen nimetlerni körmey, bilmey, tanımay ve olarğa qarşı şükür etmey. Ve atta ayetin devamında da Allahu Teala ne dey? Ve innehu alâ zâlike leşehîd, Özü de bunı bile, özü de bunı añlay ve kene de nimetlerge şükür etmey. Allahu Tealânıñ kelgen nimetlerini saymağa başlasaq ise, onıñ soñu yoqtır. Allahu Tealâ Quran-ı Kerimde ne dey? Ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha, Allahtan kelgen nimetlerni saymağa başlasañız, iç bir vaqıt sayıp bitiremezsiñiz, dey Allahu Tealâ. Yani, Allahtan ne qadar nimet kelgen olsa, biz onıñ epsine şükür etip, soñunda kene de Allah'ın merhametinen cennetke kirecegimizni ne yapmaq kerekmiz? Ummaq kerekmiz. Baqıñız, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm günahlardan temizlengen, günah yapmağan, daima insanlarğa yahşılıq yapqan, onıñ canını ağırtqan kimselerniñ af etken, Emcesini öldürgen kimselerni af etken kimse bir keresinde Ayşe validemizniñ yanına kele ve geceniñ yarısında, üçte birisinde tura ve dey, Ey Ayşe, dey. Mağa izin ber, dey, men Rabbıma şükür eteyim, dey. Ayşe validemiz dey, Ya Rasulullah, dey, men seniñ yanıñda olmam isteyim, dey. Amma kene de saña izin berem, dey. Ket, Rabbine şükür et, dey. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm tura ve Ayşe validemiz bu hadisni rivayet ete, dey, yahşı etip abdest ala ve namazğa tura. Namaz qıldığı vaqıt, dey, o qadar ökür, ökür, ökür ağlay, dey, köksü sıla ola ağlağanından. Soñ, dey, Ayşe validemiz, Bilâl keldi, Bilâl kim? Müezzin, keldi ve sabah ezanını oqumağa başladı. Ve Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm namazını bitirdi. Ayşe validemiz dey oña, Ya Rasulullah, ey Allahnıñ Rasulü, Alla seniñ keçken ve kelecek bütün günahlarını bağışladı da, sen niçün öyle özüni öldüresiñ, niçün o qadar ağlaysıñ, niçün o qadar ibadet etesiñ? Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm ne dey oña? Ey Ayşe, dey, Allaha şükür etken qul olmayımmı, dey. Yani, Allaha şükür etmeyimmi, dey. Alla bizlerge o qadar nimet berdi. İşte böyleliknen, ürmetli cemaat, canıñıznı pek sıqma istemeyim, amma biz epimiz Allahtan keldik ve Allaha qaytacaqmız. Bu dünyada daa inşallah nefes alarken, baqarken, tutarken bu nimetlerniñ qarşısını ödemeye çalışayıq. Allahu Tealâğa ibadet eteyik. Eger Allah bizlerge baylıq bergen olsa, baylıqnıñ şükürü nedir? Zekâttır. Zekâtımıznı bereyik. Eger Allah bizlerge küç, taqat bergen olsa, küçün, taqatın sadaqası, zekâtı nedir? Adamlarğa yardım etmektir. Onıñ şükrüni yapayıq. Eger Allah bizlerge aqıl bergen olsa, ilim bergen olsa, onıñ şükrü nedir? Başqa adamlarğa o ilimnen faydalı ola bilmektir. Başqalarına faydalı olayıq. Allahu Teala inşallah Oqudım ayeti kerimenen hutbemni tamamlamağa isteyim. Bizlerim bu kün inşallah yaptığımız hayırlarımıznı maqbul eylesin. Allahu Teala ayet hutbemin başında oquduğım ayeti kerimede böyle buyura, Ve iz teezzene rabbukum le in şekertum le ezidennekum. Allahu Teala böyle vaat etti, Eger şükür etseñiz, Men mıtlaqa, baqıñız, mıtlaqa, şübhesiz, daa da çoq bererim sizge, dey Allahu Teala. Şükür etseñiz, zekâtıñıznı berseñiz, sadaqañıznı berseñiz, hayırlarıñıznı yapsañız, Allah dey, men daa çoq bererim sizlerge. Ve le in kefertum inne azâbî leşedîd. Amma biliñ, eger qarşı çıqsañız, şükür etmeseñiz, nankörlük kösterseñiz, Menim azabım, dey Allahu Teala, pek şiddetlidir, pek yaramaydır, dey. Yani, Allahu Teala şükretmegen qullarını ceennem azabınen azarlay. Allahu Teala bizlerni muafaza eylesin. Elâ inne ahsanel kelâm ve ebleğen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâle Allahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dine indallahil-İslâm. Sadaqallahul azim.